Efnið sem við tökum fyrir núna, að það það sem þetta kalla tengda breytingu eða á enskunni related rates. Og það í rauninni þannig að við erum með tvær breytistærðir sem tengjast, en þær eru báðar að breytast með tíma. Þannig að við getum sagt sem svo hérna að í jöfnu sem tengir segja bara x og y það eru einhverja breytistærði sem við erum með getur reyndar verið fleiri en í jöfnu sem tengir x og y að þá eru stundum bæði x og y há tíma Og þá getum við diffræjöfnuna og þá fáum við nýja jöfnu sem tengir saman afleiðurnar af bæði x og y. Þannig að með því að diffræjöfnuna þá fæst ný jöfna sem tengir saman þá afleiðan af x við getum kallað hana bara dx dt afleiðan af x með til tíma og svo dy dt sem afleiðan af y með til tíma þannig ef við vitum til dæmis hversu hratt x að breytast með tíma að þá gæti þessi jafna duga okkur til þess að finna þá hversu hratt y að breytast með tíma. Nú er það sem heppilegast að gera í þessu að það að taka bara dæmi og sjá hvernig þetta kemur út í praxís. Og þá getum við tekið hérna sem fyrsta dæmi það að olía að hún rennur í sjóinn þannig að það olía sem rennur út með hraða og með hraða eigum við þarna við bara hversu ört hún lekur út og þá getum við sagt að þetta sé 0,8 rúmmetrar á mínútu sem myndi þá vera 800 lítrar á mínútu og hún dreifist í hring með radíus nemi þykkt dreifist í hring og olíu lagið að það alstaðar jafn þykkt þannig að þykktin eru 3 millimetrar sem þá jafnt og 0,003 metrar. Við viljum hafa þetta í sambærilegum einingum þegar við förum að reikna. Og þá segjum við hver hratt stækka radíusinn þegar og við verum að velja okkur þarna einhverja ákveðna tímasetningu og hún
þannig að við segjum að R sé 150 metrar. Það sé að radíusinn í hringnum hann 150 metrar. Það augnablikið sem við ætlum að taka. Þannig að staðan svo að við erum hérna með einhvern upphafspunkt og svo dreifist olían hérna í hring og radíusinn á þessum flekk sem við erum með hérna, hann er að stækka svona og það sem við erum þá að spyrja að það hversu hratt þessi radíus í hringnum mínum hérna hversu hratt hann að stækka þegar að hann 150 metrar. Nú, þá þurfum við að tengja saman þessar breiddstærðir. Og spurningin er þá sambandi á milli rúmmálsins af olíinni sem verið með hérna og radíusins. Því að við vitum hversu hratt rúmmálið að breytast og viljum finna hversu hratt radíusin að breytast. Og þá getum við sagt sem svo að formúlan sem við höfum fyrir þessu að hún að rúmmálið á olíunni og við getum kallað það vaff að það jafnt og flatarmálið á hringnum sem við erum með og sinnum þykkt. Getum kannski skrifað fyrst hérna bara rúmmálið jafnt og flatarmálið sinnum þykktin. Nú, það þýðir að vaff hérna jafnt og nú erum við bara með flatarmál hrings og radíusinn í honum R og flatarmál hrings jú bara pi sinnum R í öðru veldi. Og svo þurfum við að margfalda með þykktinni og hún gefin hjá okkur hérna, hún 0,003. Þannig að þá formúlan sem við höfum að hún bara þessi, vaff jafnt og 0,003 sinnum pi, þetta bara fasti og sinnum svo R í öðru veldi. Og það sem við gerum núna að við diffrum með tilliti til tímans. Diffrum með tilliti til tímans t. Nú, þá diffrum við bara í gegnum þessa formúlu hérna og vinstra megin fáum við og ég ætla nú að nota þennan ritátt hérna að setja sko dvaf dt, ég gæti haft þetta vaf mert af t en í þessum dæmi þá oft ljósar að nota þennan ritátt að það bara jafnt og þessi fasti sem vorum með hér 0,003 sinnum pi og sinnum og nú erum við að diffra R í öðru veldi með tilliti til t. Nú, þá þetta þannig að e,
að við þurfum að nota keðjuregluna til þess að diffra þetta því að við þurfum með fallið R í öðru veldi en R-ið að það breytist með tímanum T. Þannig ef ég stilli þessu upp samkvæmt keðjureglunni að þá ég að segja að þetta jafnt og DDR af R í öðru sinnum DR DT samkvæmt keðjureglu. Nú það þýðir að vera hérna með 0,003 sinnum pi. Ég diffra R í öðru með tillit til R og fæ bara 2R og svo ég með afleiðuna DR DT. Nú þá erum við komin með þessa formúlu sem tengir þetta saman að ef ég veit eins og hérna hver radíin ég ætla að reikna út hver radíin ef til tekið gildi, þá seti ég það bara hér inn og þá bara tvennt sem breytilegt hérna það dr dt sem ég ætla að finna hversu hratt radíin að breytast með tillit til tímans og síðan það dvf dt sem gefið, það gefið hversu hratt olían að renna út hjá okkur. Nú þá get ég í rauninni byrjað á því að einangra þetta dr dt ef mér finnst það hérna þægilegra út úr þessari jöfnu sem við erum með hér og þá sjáum við að við fáum bara dr dt sem var hérna og það þá einn á móti þessu gildi hér 0,003 sinnum pi sinnum 2r og sinnum dvf dt. Okay. Og við setjum inn hérna r jafnt og 150 metrar og dvf dt hversu hratt rúmmálið að breytast og það að breytast 0,8 rúmmetra á mínútu þannig að hérna ég með 0,8 r-ið var 150 metrar kannski allt í lagi af einingarnar hérna og þetta eru rúmmetrar á mínútu og svo setjum við bara gildin inn hérna að dr dt á þessum tímapunkti okkar það það bara 1 á móti 0,003 sinnum pi sinnum 2 sinnum 150 og sinnum dvf dt sem var 0,8 og það sem við fáum þá út úr þessu að það eru 0,283 metrar þá á mínútu þannig að svarið mitt að það þá að radíusinn að hann stækkar með hraðanum ,283 metrar á mínútu. Nú við getum tekið
annað dæmi svona svipað. Það alltaf gagnlegt að taka fleiri dæmi sérstaklega þegar maður með svona efni að þau gefa manni skilning á því til hvers er hægt að nota þetta og hvernig á að fara að. Nú í þessu dæmi að þá það þannig að 10 metra langur stigi að stendur við húsvegg. Nú efri endin að hann að renna niður eftir húsvegnum með hraðanum tveir metrar á sekundu. Og þá spurningin hversu hratt neðri endin fjarlægist. Þannig að spurningin hver hratt fjarlægist neðri endin húsveginn þegar efri endin í 8 metra hæð. Nú, þá ágætt að tekna þetta bara upp til þess að glögga sig á þessu. Og þá staðan bara sú að við erum með húsveggin hér. Svona. Og stíin okkar að hann liggur þá einhvern veginn svona og við vitum lengdina á honum að hún tíu og við þurfum að velja okkur breytistærðnar hérna þannig að við skulum bara velja breytistærðina þetta sem y, þar sé að hæðin á efri endanum og þetta sem x sem fjarlægð neðri endans frá húsvegnum og þá erum það að ræða þessi efri endi hérna, hann sem sagt að renna niður en neðri endin sem við erum með hérna, hann að renna hérna í burtu frá húsvegnum. Nú okkur gefið að efri endi rennur niður með hraðanum 2 metrar á sekundu og það segir okkur þá að dy/dt það að segja breytingin á hæðin á stiganum við húsveginn að hún þá mínus 2 metra á sekundu og við athugum að mínus merkið kemur vegna þess að þessi hæða hún að minnka. Þannig við sjáum að dy/dt muni vera negatíft hérna en hins vegar
þegar að neðri höndin færist að þá x-ið að vaxa þannig að við eigum þar von á jákvæðri jákvæði gildi fyrir dx dt. Nú, þá þurfum við sem sagt að tengja þessar tvær breytistærðir saman og við gerum það bara með reglu Pýþagórasar hérna. Það ekki, þetta bara réttindu þríhyrningur sem við erum með. Þannig að svo formála verður bara x í öðru pluss y í öðru jafnt og 10 í öðru. Eða x í öðru pluss y í öðru jafnt og 100. Þetta bara regla Pýþagórasar. Og þá ætlum við að diffra þarna í gegn með tillit til t og þá segir bara dt af x í öðru plus dt af y í öðru jafnt og dt hérna hægra megin af 10 í öðru sem bara 100. Og hér var sem sagt diffrað með tilliti til t. Tímans. Nú þá einfaldlega það sem við þurfum að gera. Það eins og áður að sjá að við erum í raunin að nota keðjuregluna hérna. Að til þess að reikna x í öðru, að þá þarf ég fyrst að reikna x og það háð tímanum t. Og síðan tek ég útkomun og setja hann í annað veldi. Þannig að samkvæmt keðjureglunni að þá ég fyrst að diffra annað veldið með til x og það gefur mér 2x og sinnum svo að diffra einra fallið sem dx dt. Og alveg eins hérna fyrir y-ið, þetta eru 2y sinnum dy dt og það jafnt á þessi hægri hlið það sem við diffrum fasta þannig að það gefur okkur 0. Nú, þetta gefur okkur þá bara að 2x sinnum dx dt jafnt og mínus 2y sinnum dy dt. Ég þarf svo sem ekki endilega að einangra þetta, ég gæti sett gildin bara beint inn hérna en það allt í lagi að gera þetta svona. Og þið sjáum með 2, ég get stytt það út, það hérna báðum ein. Þannig að það sem ég fæ þá í rauninni hérna að dx dt að það mínus og ég með y-ið hérna og ég þarf að deila í gegn með x-inu. Þannig að þetta mínus y á móti x sinnum dy dt. Og þá komið að því að við getum bara sett inn gildin okkar. Við vitum dy dt, við vitum y-ið, hæðin 8 metrar, en okkur vantar þá x-ið, þannig að við þurfum þá að finna x þegar hæðin 8 metrar. Og það ekkert flókið mál því að við erum hérna með reglu Pýþagórasar. Þannig að þar getum við bara sagt að x í öðru pluss y öðru jafnt og 100 og þá segjum við bara hvað þá ef x í öðru pluss 8 í öðru jafnt og 100 hérna. Það gefur mér að x í öðru 100 mínus 64 eða 36 þannig að það gefur mér að x er 6.
svona. Og svo set ég það bara inn hérna. Þannig hérna fæ ég þá að hraði breytingarinnar á x á þessum tíma sem ég að reikna þetta fyrir. Hann mínus, y-ið 8, x 6 og d, y, d, t var mínus 2. Og þetta þá bara jafnt og 8 þriðju metra á sekundu. Þannig að þetta þá svarið sem við erum með að neðri endin að hann fjarlægist húsveitin með hraðanum 8 þriðju metrar á sekundu akkurat á þessu augnabliki. En við látum þetta þá duga tengda breytingu í bili. Takk fyrir.